Phungthluk bia paruknak. Ka fapa, na innpa caah biahrennak i na can i khawipa caah aamah khannak na tuahpiak i na biachimmi ah naa fui i na kaa in a chuakmi bia ah na ṭan ahcun, khi tikah ka fapa, nangmah cu na innpa kut chungah na tlak cang caah mah hihi tuah law i khamh tuah. Khulrang in va kal law mipa cu va nawl hramhram ko. Na mit cu ihter hlah, na mitcuar zong cu hngilhter hlah. Sakap kut chungin sazuk a luat bantuk le mihriam kut chungin vate a luat bantukin nangmah kha i khamh tuah. Maw zaangthupa, hngerhte sinah khin va kal tuah. A umtu zia khi va ruat hna law fimnak i lak tuah. Bawi le upa le uktu zeihmanh an ngei lo nain ṭhal caan ah an rawl kha an timh hna i rawlṭuan caan i an i cawmnak ding kha an pumh an khawmh hna. Maw zaangthupa, zeicen dah na ih ko lai? Zeitik ah dah na ihnak in na thawh lai? Tlawmte in it ko rih ning, tlawmte in i hngilh ko rih ning. Ka kut cu i dinh awkah tlawmte in i sih ko rih ning na ti lengmang caah pamnak nih mifir bantukin an tlunhnawh lai i herhbaunak nih hriamnam aa putmi pa bantukin an chuahhnawh lai. Hrokhrawl bia he aa chawkmi cu mizei ruaram lo, miṭhalo an si. An mit kha an ṭhep depdep i an ke in bia an chim i an kutdong in an sawh i an lungthin a kawi caah ṭhatlonak khua kha an khan lengmang i remlonak thlaici kha an tuh thluangthluan. Cucaah chikkhatte ah ṭhatlonak nih a tlunhnawh hna lai i damter khawh ti loin an rawk lai. Bawipa nih a huatmi thil paruk an um, a fihmi thil pasarih an um, phorhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tette le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu. Ka fapa, na pa nawlbia kha zul hna law na nu cawnpiaknak kha hlaw hna hlah. Na lung ah i hren chih zungzal hna law na hngawng ah i khih hna. Na kal tikah an in hruai lai, na ih tikah an in ven lai, naa hlauh tikah bia an in ruah lai. Zeicahtiah nawlbia cu meiinn a si i cawnpiaknak cu ceunak a si. Chimhhrinnak cu nu ṭhalo sinin na him nakhnga ding caah le na ralṭha leinal sinin khamh na si nakhnga ding caah a si. Aa dawhnak cu na lung chungin duh hlah. A mithmul nih nangmah cu in hreng hlah seh, zeicahtiah hlawhhlangnu cu changreu hlumkhat in hlan khawh a si ko. Sihmanhsehlaw a va cungin pa aa duhmi nih cun mipa nunnak hrimhrim kha tlaih aa tim. Mi nih a puan kaang loin a ṭang ah meithal kha aa pom kho maw? Asiloah a linmi meithal cungah a ke duah loin ahotal a kal khomi an um maw? Cu bantuk cu a innpa nupi sin i a va kalmi cu a si. Ahohmanh amah a tawngtu cu dantat loin an luat lai lo. Mifir nih a rawl a ṭam tikah a rawlṭamnak damter awkah thil a fir ahcun mi nih an nihsawh ṭhiamṭhiam lo mei? Cun amah cu tlaih a si ahcun a let sarih in a liam lai. A inn chung i a ngeihmi thil vialte cu a pek dih lai. Mi nupi he a sualmi cu ruahnak ngei lomi a si. Cu a tuahtu cu amah le amah aa hrawk ko. Hma le minchiatnak kha a hmuh lai i a thangchiatnak kha a lo lai lo. Zeicahtiah lunghrinhnak nih hin mi cu an thin a phawh hna i teirul an i cham ciammam tikah cun zeihmanh an i ngan hna lo. Chamnak cu an i cohlanpiak duh lai lo i laksawng tampi i pek hmanh ah an thin a dam hlei lai lo. Phungthluk bia pasarihnak. Ka fapa, ka bia cu i ken hna law ka nawlbia cu na sinah i chiah hna. Ka nawlbia cu i ken hna law an nung lai. Kan cawnpiaknak cu na mit falai bangin i ken hna. Na kutdong ah i khih hna law na lungtlap ah i ṭial hna. Fimnak cu ka far na si tiah ti law hngalhnak cu ka hawikom ṭha na si tiah ti tuah. Amah nih cun nu zuangzam sin khan an khamh lai i na ralṭha a bia a nal ngaimi sin khan an khamh lai. Ka inn i thlalangawng khan ka hei zoh i seino lungmawng rual hna lakah khan ruahnak a ngei lomi tlangval pakhat kha ka hmuh. Zanlei sang mui chupchap, zan caan le muih caan ah cun hlawhhlangnu umnak lei zalam ah cun a kal i an inn lei lam cu a hei tlai. Cun zohhmanh, minu pakhat nih a rak don. Cu nu cu hlawhhlangnu thuam in aa thuam i hmaikhuh puan kha aa khuh. Inn tang loin chawh lengmang a duhmi nu a si. Lamṭe kip khan mi kha a bawh hna. Atu te ah khan zalam ah a um. Atu te ah khan chawdawrnak hmun ah a um. Tlangvalpa te cu a tlaih i a hnamh i ningzah hngal loin amah cu raithawinak pekchanh awk ka ngei i nihin ah hin ka biahrennak ka tlinter cang lai. Cucaah nangmah ton awkah le nangmah cu hngalhlang ngaiin kawl awkah ka ra chuak i atu cu kan hmuh cang. Ka ihkhun ah ihphah dawh ngai ka phah i Izipt ram lamhangṭhia in ṭamhmi ihphah khuh dawh ngai in ka khuh. Ka ihkhun cu mura le alios le nakzik zihmui in ka thuh cang hna. Ra law zinglei tiang cim tein dawtnak ah cun i phum u sih, dawtnak in i nuam u sih, zeicahtiah ka va cu inn ah a um lo. Lamhlapi ah khual a tlawng. Tangka zarkhat in aa phorh i thlapa a lai tikceo ah khin inn ah cun a tlung te lai, a ti. Lemsoinak bia tampi in a lem i a biathlum in a hnek khawh. Mihrut bantukin a zul i cawtum thahnak hmun i a kalmi bantuk khi a si. Nengpi rap ah aa foihmi bantuk, vate rap coktarh a vun zuanhnawhmi bantuk a si. Ka nunnak a ka hlotu a si lai ti kha a hngal lo. Atu cu maw ka fapale hna, ka bia ngai tuah u. Ka kaa chungin a chuakmi bia kha ṭha tein ngai tuah hna u. Minu lamlei kha nan lung nih hoih hlah seh, a lam chungah khan va tlau sual hlah u. Zeicahtiah mi tampi a tlakter hna i a thahmi cu mi tampi an si. A inn cu Sheol i vung kalnak lam thihnak khaan chung i a vung lutmi a si. Phungthlukbia pariatnak. Fimnak cu a au i hngalhthiamnak nih a kui kha ngai tuah. Lam pawng hmun sang ah khan lamtonnak ah khan a dir. Khua hauka kutka pawngah luhnak kutka ah khan a au i, Maw mi hna, nanmah cu kan auhmi hna nan si. Mi vialte, nan dihlak in kan nawlmi hna cu nan si. Maw mihrut rual hna, fimnak cawng tuah u. Maw lungtlawmmi hna, ṭha tein ngai tuah u. Ngai hmanh u, thil ṭha kha ka chim lai. Ka hmur in a hmaanmi bia kha a chuak lai. Ka kaa nih biatak a chim lai. Holh ṭhalo hi ka hmur caah fihnung a si. Ka kaa chungin a chuakmi bia vialte cu a dingmi bia an si dih. Bia cikngerh le hrokhrol bia pakhat hmanh an um lo. A hngalthiammi caah cun biading an si dih i hngalhnak a ngeimi caah cun a hmaanmi bia an si. Keimah cawnpiaknak cu ngun nakin i lak deuh u, hngalhnak cu sui ṭha nakin i lak deuh u. Zeicahtiah fimnak cu lungvar nakin a ṭha deuh i na duhmi vialte nih khan an tluk naisai lai lo. Kei cu fimnak ka si i fimnak kha ka pek hna. Hngalhnak le ruahthiamnak lam kha ka hmuhsak hna. Bawipa ṭihzah cu sualnak huat khi a si. Porhlawtnak, ruamkainak le sualnak lam le biadik lo kha ka huat hna. Hngalhthiamnak le ṭhawnnak zong keimah ta an si. Keimah thawngin siangpahrang nih uktu bawi an si i keimah thawngin uktu hna nih a dingmi phunglam kha an ser hna. Keimah thawngin bawi nih bawi bantukin an um kho i vawleicung uktu bawi a simi vialte hna nih khan uktu bawi bantukin an um kho. A ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmuh. Rumnak le upatnak kha ka sinah an um, a tlomi chaw le duhdimnak hna zong kha an um fawn. Ka theitlai cu sui nakin a ṭha deuh, sui thiang nakhmanh in a ṭha deuh. Ka chuahpimi theitlai cu ngun ṭha phun nakin a ṭha deuh. Dinnak lam ah khan ka kal i biading lam ah khan ka kal. A ka dawmi cu rumnak ka pek hna i an ngunkuang ka khahter. Bawipa nih a rian hramthawknak ah a ka ser. Hlanlio i a tuahmi hna lakah hmasa bik ka si. Hlanliopi in a ka hmuhter cang. Vawlei hramthawk hlanah a hmasa bik ah a ka ser. Tithuk pipi an um hlanah khan a ka ser. Ti a khatmi cerhti an rak um rih hlanah khan a ka ser cang. Fing le tlang a ser hna hlanah keimah cu ka chuak cang. Vawleicung le a chung i a ummi lo hna a ser hna hlan le vawleicung leidip hmasa bik a um hlanpi ah khan a ka ser diam cang. Van hna khi a fehter hna tikah khan ka rak um cang. Tithuk cung i a kual a pum in a rin tikah khan ka rak um ko cang. Cunglei van hna khi fek tein a ser hna tikah le tithuk cerhti hna cu a fehter hna tikah khan ti nih khan a nawlbia cu an buar nakhnga lo rili cu ri a serpiak hna. Vawlei hram kha a hmelchunh tikah khan a pawngah khan rian thiam ngaimi bantukin ka rak um. Keimah cu nifate in aa lawmhnak ka rak si i amah hmaiah khan kaa lawm zungzal. Vawlei kha a ser dih tikah a cungah lente kaa cel i kaa nuamhnak cu minung hna chungah khan a si. Atu cu ka fapale hna, ka bia ngai tuah u. Ka lam a zulmi cu lunglawmmi an si. Cawnpiaknak kha ngai u law fim tuah u, cun zeirel loin um hlah u. Ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa a um i ka innka pawngin a ka hngakmi cu milunglawm an si. Zeicahtiah keimah a ka hmutu nih cun nunnak kha a hmuh i Bawipa sinin duhdawtnak kha a hmuh. Sihmanhsehlaw keimah a ka hmu lomi nih cun amah le amah kha aa hliam ko. A ka huatu vialte cu thihnak he aa duhmi an si, tiah a ti. Phungthluk bia pakuanak. Fimnak nih a inn kha a sak cang, a tung pasarih kha a phun cang hna, a sa kha a thah cang hna i a mitsur hang zong kha a cawh cang hna i a cabuai zong kha a ser cang hna. Khua chung hmun sang bikbik khan au awkah a sinum kha a thlah hna i, Lungthin a tlawm deuhmi paoh cu hika ah hin ra tuah u, an ti. Ruahnak a ngei set lomi cu a thawh hna i, Ra u law changreu kha ei u law mitsur hang ka cawhmi kha ding tuah u. Hruhnak lam kha kaltak u law nungcang tuah u. Fimnak lam kha zul tuah u, a ti. Miruamkai a chimhringtu nih cun rak nihsawhnak kha a in tawn. Miṭhalo nun a chimtu nih cun hma a in tawn. Miruamkai cu nun chim hlah, an huat sual lai. Mifim cu nun chim law an dawt lai. Mifim cu cawnpiak law a fim chin lai. Miding cu cawnpiak law a thiamnak aa chap lai. Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si. A thiangmi hngalh cu a thukmi thil hmuh khawhnak a si. Zeicahtiah keimah thawngin na ni hna cu an karh lai i na nunnak ah kum tampi chep an si lai. Na fim ahcun nangmah ca ṭhatnak a si ko. Miruamkai na si ahcun mawhchiat awk cu nangmah na si ko. Nuhrut cu a lung duhning paoh khan a um i ngakchia bantuk a si i zeihmanh a hngal lo. A inn innka ah khan a ṭhu. Khua chung hmun sang bik hmun i ṭhutden ah khan a ṭhu i lam i a kalmi anmah lamte i ding tein a kal komi hna kha lungthin a tlawm deuhmi paoh cu hika leiah hin ra tuah u, a ti hna. Ruahnak a ngei set lomi kha a thawh hna i, Firmi ti cu a thlum i a thli tein eimi changreu cu a thaw, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw khika ah thihnak a um ti kha an hngal lo i a sawmmi a hawile hna cu Sheol a thuknak i a ummi an si kha an i hngal lo. Phungthluk bia pahranak. Solomon phungthluk bia hna. Fapa fim nih a pa a lawmhter, sihmanhsehlaw fapa hrut cu a nu caah ngaihchiatnak a si. Ṭhatlonak in hmuhmi chawva cu a miak lo, sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin chuahtertu a si. Bawipa nih miding cu rawlṭam in umter a siang hna lo, sihmanhsehlaw miṭhalo duhnak cu a donh tawn. Kut thathu nih cun pamnak a chuahter, sihmanhsehlaw miteima kut nih cun rumnak a chuahter. Ṭhal caan lioah thil aa khonmi cu fapa fim a si, sihmanhsehlaw rawlṭuan caan lio i a it komi fapa cu ningzahnak a chuahtertu a si. Thluachuahnak cu miding hna lu cungah a um, sihmanhsehlaw miṭhalo hna kaa nih cun zaang-ennak kha an i hmawm. Miding cu thluachuahnak an si tiin hngalh camcin an si, sihmanhsehlaw miṭhalo hna min cu philhzau a si. A fimmi nih cun nawlbia kha a lung chungah aa ken, sihmanhsehlaw mihrut mi ka tam cu ngaihchiatnak a phan lai. Ding tein a kalmi cu him tein a kal, sihmanhsehlaw a lam kha a ningcang loin a tuahmi cu a langh lai. Palhnak a um tikah tladedep tein a mit a ṭhepmi cu harnak chuahtertu a si. Sihmanhsehlaw ralṭhat in mi a chimhringmi cu daihnak umtertu a si. Miding kaa cu nunnak cerhti a si, sihmanhsehlaw miṭhalo hna kaa nih cun zaang-ennak kha an i hmawm. Huatnak nih remlonak kha a thawhter, sihmanhsehlaw dawtnak nih cun i tisualnak vialte kha a khuh dih. Hngalhthiamnak a ngeimi pa hmur ah cun fimnak a um, sihmanhsehlaw fungfek cu ruahthiamnak a ngei lomi pa keng caah a si. Mifim nih cun hngalhnak kha an i khon, sihmanhsehlaw mihrut nih bia an chim hluahmah tikah khan rawhnak kha a nai. Mirum hna an ralhruang cu an chawva a si, misifak hna an rawhnak cu an sifahnak hi a si. Miṭha nih an hmuhmi laksawng cu nunnak a si, sihmanhsehlaw sualnak nih cun sualnak lawng a chuahpi lengmang. Chimhhrinnak a ngaimi paoh cu an nung lai, sihmanhsehlaw ka palh a ti duh lomi cu lamping ah an kal. Huatnak a paw chungah a thupmi nih a hmur in lih a chim. Hawi thangchiatnak a chimmi cu mihrut an si. Bia tam deuh na chim paoh ah tam deuh in na sual ve sual ko lai. Cucaah na fim ahcun bia na sum lai. Miṭha hna bia cu ngun ṭha bantuk an si, sihmanhsehlaw miṭhalo hna lungthin cu hnawmtam bantuk an si. Miṭha bia nih cun mi tampi a cawm hna, sihmanhsehlaw mihrut cu a hruh ruangah a thi tawn. Bawipa thluachuahnak cu rumtertu a si i ngaihchiatnak zeihmanh a ratter chih hna lo. Ṭhatlonak tuah hi mihrut caah cun lentecelh bantuk a si i sihmanhsehlaw hngalhthiamnak a ngeimi caah cun fimnak hi a nuammi a si. Miṭhalo cu a ṭihmi thil kha a cungah a tlung lai, sihmanhsehlaw miding nih cun a saduhthah kha a co lai. Thlichia nih miṭhalo cu a choih hna, sihmanhsehlaw miding cu an him. Ha ca i a thormi bantuk le mit ca i meikhu bantuk khi mithathu cu a bawipa caah a si. Bawipa ṭihnak nih hin chan a sauter. Sihmanhsehlaw miṭhalo hna chan cu a tawi. Miding hna ruahchannak cu lunglawmhnak a phan, sihmanhsehlaw miṭhalo hna nih an i ruahchihmi cu pakpalawng ah a cang. Bawipa nih a sual lomi cu a huhphenh hna, sihmanhsehlaw ṭhatlonak a tuahmi cu a hrawh hna. Miding cu hlonh an si bal lai lo, sihmanhsehlaw miṭhalo cu ram chungah hin khua an sa kho lai lo. Miding kaa nih cun fimnak kha a chim, sihmanhsehlaw lei ṭhalo cu tan a si lai. Miding nih cun hi caan he hin zei bia hi dah chim awkah aa tlak ti kha an hngalh, sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun Mi ca i fahnak a chuahtertu bia lawnglawng kha an chim zungzal.